Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, serta para pemirsa yang saya kasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini sebagai sambungan tafsir surah-surah dari juz Amma atau juz 30 yang pada pagi ini sampailah giliran surat An-Nasr atau surah yang ke-110. Surah yang ke-110. Kalau semua surah ada 114, maka tinggal 4 surah lagi. Surat Tabbat atau Al-Lahab, surat Al-Ikhlas, surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Nanti kita fikirkan kita akan gunakan kitab yang mana satu setelah selesai juz Amma ini. Nanti Ustaz akan umumkan, insya-Allah. Baik. Sebelum kita terjemah dan tafsirkan, Ustaz akan baca dulu surah yang akan kita tafsirkan pada pagi ini, surah An-Nasr. Termasuk salah satu surah yang terpendek di dalam Al-Quran. Selain surah Wal Asri, selain surah Al-Kautsar, surah yang memiliki 3 ayat juga termasuk surah An-Nasr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Terjemahan ayat. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, dan kamu lihat manusia masuk agama Allah, agama Islam, dengan berbondong-bondong atau berduyun-duyun. Ayat yang ketiga, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan mohonlah ampunan daripadanya. Sesungguhnya Dia adalah Maha Penerima taubat.
Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, walaupun ayat ini 3 ayat, mengandung 3 ayat, tapi pengajaran yang terdapat di dalamnya sangat banyak. Lebih-lebih lagi bagi kita yang telah sampai ke peringkat lansia, lanjut usia, warga emas. Ada pelajaran khas di dalam ayat ini. Apa yang patut kita lakukan menjelang kematian? Okey, kita tinggalkan makna perkataan, itu boleh dibaca sendiri. Dia hanya membawa makna perkataan demi perkataan, tidak rumit. Kita langsung saja masuk mukaddimah. Sebab banyak juga selain yang tertulis, yang tidak tertulis, yang Ustaz akan ceritakan. Sebagai tambahan, untuk memahaminya dengan lebih tepat. Itu sebabnya baca buku saja tak cukup. Walaupun baca buku itu mustahak. Sebab bahasa buku tak sama dengan bahasa ceramah. Kalau kita baca yang 8 ke 9 halaman ini, barangkali 20 minit dah selesai dah. Tapi bahasa ceramah lain. Mana-mana kisah yang ada kaitan dengan ayat, Ustaz akan hubung kaitkan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, kita mulai dengan mukaddimah. Setelah mukaddimah, kita akan ambil tahu juga apa munasabah, apa munasabah atau apakah hubung kait surah ini dengan surah sebelumnya, Al-Kafirun. Selain An-Nasr, ada tak surah ini mempunyai nama yang lain? Kemudian apa pula fadilat surah ini? Yang kelima, apa sebab surah ini diturunkan Allah? Oh, banyak yang kita perlu tahu. Dan bila waktu turunnya surah ini, mengapa Fatimah pernah menangis dan ketawa? Baru tafsiran ayat. Mukaddimah. Surah An-Nasr ini terdiri dari 3 ayat, termasuk ke dalam kelompok surah Makkiyah. Bila disebut Makkiyah, maknanya dia diturunkan sebelum Nabi Hijrah. Dan kontennya, kandungannya biasanya tentang alam akhirat. Diturunkan sesudah surah At-Taubah. Surah At-Taubah. Baru surat An-Nasr. Dinamakan dengan An-Nasr, pertolongan diambil dari perkataan An-Nasr yang terdapat pada ayat yang pertama dari surah ini. Idza jaa nasrullah. Munasabah surah. Kalau pada penghujung surah Al-Kafirun, kalau penghujung surat Al-Kafirun, Allah menyatakan bahawa agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sangat berbeza dengan agama kafir musyrikin penyembah berhala.
Sangat jauh. Kita dah jelaskan dalam surat Al-Kafirun. Sama ada objek yang disembah, kita hanya menyembah Allah saja, musyrikin menyembah banyak Tuhan. Atau yang kedua, kaifiat, cara kita menyembah. Orang kafirin, cara menyembah Tuhan mereka lain lagi. Sama hari ini antara kita dengan Kristian Nasrani. Yang kita sembah hanya Allah. Yang tidak beranak dan tidak diperanakkan. Mereka pula berpahaman Trinity, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Cara mereka menyembah Tuhan mereka juga ada cara tersendiri, kita pula ada cara tersendiri. Sebabnya umat Islam perlu tahu bagaimana cara beribadat kepada Allah, yang syaratnya mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada surah An-Nasr Allah menjelaskan bahawa agama mereka akan musnah. Allah menjelaskan bahawa agama mereka, yaitu agama musyrikin menyembah berhala, akan musnah, akan berakhir. Sedangkan agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tinggi dan berjaya ketika mendapat kemenangan dan penaklukan kota Makkah. Ini Allah dah ceritakan dalam surat An-Nasr. Ketika itu sungguh banyak manusia akan memeluk agama Islam sebagaimana pada hari ini. Walaupun pada hari ini dikatakan Islam adalah agama yang kedua terbesar di dunia setelah Kristian, tapi menurut ramalan pengkaji sejarah, 20 tahun yang akan datang, Islam akan jadi agama yang terbanyak dari semua agama-agama lain. Memang ada umat Islam yang murtad, masuk Kristian. Tapi berapa keratlah. Tapi dari Kristian masuk Islam, berduyun-duyun. Ratusan, ribuan. Dan yang masuk itu pula dari kalangan cendekiawan, pendeta mereka. Ini janji Allah. Ketika itu sungguh banyak manusia akan memeluk agama Islam. Surah ini juga mengisyaratkan bahawa ajal kewafatan baginda sudah sangat hampir. Nah, ayat ini memberi isyarat ketika ia diturunkan bahawa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam akan meninggal dunia, akan wafat tak lama lagi. Itu sebabnya beliau banyak berzikir dengan zikir-zikir tertentu karena beliau sudah ada isyarat tak lama lagi akan meninggal dunia. Nama-nama surah selain daripada An-Nasr, surah ini juga dipanggil dengan At-Tawdi'. Tawdi' maknanya selamat tinggal. Selamat tinggal dunia, seolah-olah begitu untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ayat ini diturunkan. Tawdi'. Sebabnya ada kata wida'. Wida' maknanya selamat tinggal. Itu nama lain bagi surat An-Nasr. Fadilat surah. Ini ada 3 fadilat atau kelebihan surah An-Nasr. Bila kita membaca surat An-Nasr, seperti kita membaca 1/4 Al-Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada seorang sahabatnya, "Sudahkah kamu kawin hai fulan? Sudahkah kamu kawin hai fulan? Hal tazawwajta? Are you married?" Jawab sahabat, "Belum ya Rasulullah, saya belum kawin. Saya tidak mempunyai apa-apa untuk kawin. Sebagai mahar, mas kawin, tak ada." Lalu di antara pertanyaan Rasul kepada sahabat tersebut, "Alaisa ma'aka idza jaa nasrullahi wal fath?"
bukankah engkau hafal surat Idza Jaa Nasrullahi wal Fath? Qala bala. Lalu sahabat menjawab, benar ya Rasulullah, saya hafal. Qala rubu'ul Quran. Lalu Nabi pun menjawab, tak tahukah engkau bahawa satu surah Al-Nasr itu dia sama dengan seperempat Al-Quran. Maksudnya, dalam Islam, mahar tak semestinya dengan duit. Kadang-kadang dengan Al-Quran, kadang-kadang dengan hafazan seseorang, boleh dijadikan mahar. Ini berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang kedua, Al-Quran terakhir diturunkan. Surah Al-Quran yang lengkap terakhir diturunkan. Abdullah bin Utbah berkata, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma pernah berkata kepadaku. Semua kita tahu, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma orang yang sangat pakar dengan Al-Quran, pernah berkata, wahai Ibnu Utbah, tahukah kamu surah apakah dari Al-Quran yang paling akhir diturunkan? Jawabnya, tahu, yaitu surat An-Nasr. Jawab Ibnu Utbah, tahu, surah terakhir yang diturunkan adalah surat An-Nasr. Lalu Ibnu Abbas berkata, benar jawabanmu itu. Hadis riwayat An-Nasa'i. Ini tentang surah ya, lengkap. Adapun ayat, semua kita tahu. Ayat yang kedua dari surat Al-Maidah, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Itu ayat yang terakhir. Surah lengkap satu surah adalah surat Idza Jaa Nasrullah. Fadilat yang ketiga, sebagai isyarat Rasulullah akan wafat. Surah ini diturunkan oleh Allah sebagai isyarat menandakan bahawa baginda tak lama lagi akan wafat. Ini menurut kata-kata Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma berkata, surah Idza Jaa Nasrullah wal Fath diturunkan kepada Rasulullah pada pertengahan hari Tasyrik. Pertengahan hari Tasyrik 11, 12, 13 dari bulan Zulhijjah. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengetahui bahawa itu isyarat wida', yakni baginda akan meninggal dunia. Baginda akan meninggal dunia. Hadis riwayat Al-Hafizan, Abu Bakar Al-Bazzar dan Al-Baihaqi. Demikian menurut riwayat daripada Al-Hafizan, yang dimaksudkan adalah Abu Bakar Al-Bazzar dan Al-Baihaqi. Okey. Kalau itu kelebihan dari surat An-Nasr, sekarang kita ingin tahu juga apa sebab surat ini turun. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Ustaz kira tak usah Ustaz baca, mengingat masa. Karena Ustaz tahu apa yang tertulis. Ustaz cerita saja secara bebas. Pada suatu hari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sebagai khalifah yang kedua pernah kumpul ahli Badar. Ahli Badar maknanya veteran-veteran pejuang dalam perang pertama dalam Islam, yaitu Perang Badar. Bersama dengan orang-orang yang sudah lanjut usia, janggutnya panjang, putih, dah bungkuk karena tuanya,
Umar masukkan juga Abdullah ibnu Abbas ke dalam perbincangan tersebut, di dalam pertemuan tersebut. Sehingga orang-orang tua ahli Badar itu yang sudah lanjut usia tanya pada Umar, "Wahai Umar, mengapa kau masukkan anak muda belasan tahun ini ke dalam pertemuan kita seperti pangkat cucu kami?" Kata Umar, "Tak apa. Aku ingin dia bersama." Ringkasnya, Umar pun bertanya, "Wahai ahli Badar, tolong kamu sebut tafsir surat Idza Jaa Nasrullah." Lalu satu demi satu, semuanya boleh tafsirkan. Apabila telah datang pertolongan dari Allah, yaitu pertolongan daripada Allah dalam perang Badar. Walaupun jumlahnya umat Islam sedikit tapi menang. Itu maknanya pertolongan Allah. Wal Fath, yaitu Fathu Makkah, yaitu ambil balik kota Mekah yang telah ditinggalkan oleh Nabi hijrah ke Madinah, lalu tahun 8 dapat diambil balik. Itu makna Al-Fatah. Dah dua dah. Apabila datang pertolongan dari Allah, maknanya kemenangan dalam perang Badar, wal Fath, dapat diambil balik kota Mekah yang disebut dengan Fathu Mekah. Dan yang ketiga, engkau lihat manusia sungguh ramai berduyun-duyun memeluk Islam. Ketiga-tiga nikmat itu diminta oleh Allah dari Nabi supaya banyak bertasbih kepadanya. Fasabbih bihamdi rabbik, dan bertahmid alhamdulillah. Wastaghfir, dan istighfar. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun. Innahu kana tawwaba. Maha pemberi tobat. Boleh dikatakan semua ahli Badar tafsir cara itu. Lalu Umar bertanya, "Adapun kamu, hei Abdullah ibnu Abbas, apa tafsiran kamu?" Ibnu Abbas menjawab lain daripada jawaban atau tafsiran ahli Badar yang lain. Tanpa menafikan kebenaran tafsiran mereka, tapi Abdullah ibnu Abbas tambah, surah ini diturunkan oleh Allah sebagai isyarat bahawa baginda tak lama lagi akan wafat. Akan wafat. Ini isyarat bahawa Rasulullah tak lama lagi akan meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Nah, kata Umar, coba lihat, ini anak muda ini ada tafsiran tersendiri yang tidak ada pada kamu sekalian. Ini yang dipanggil dengan at-tafsiru bil isyarah, tafsir bil isyarah. Tafsir Quran yang mengandung isyarat-isyarat tertentu. Tidak mustahil bagi kita kalau Abdullah ibnu Abbas boleh menjawab sedemikian, karena baginda atau beliau sejak kecil lagi ketika baby pernah ditahnik dan didoa oleh Nabi. Apa doa Nabi? Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berilah baby ini ilmu agama yang mendalam dan berilah dia kemahiran dalam menafsirkan Al-Quran. Itulah dia Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sehingga beliau mendapat gelaran turjamanul Quran, orang yang paling pakar dalam menterjemahkan Al-Quran. Oleh sebab itu, dalam riwayat yang lain, Muawiyah sebagai penguasa di Syria, Dimashq, sebagai penguasa di Syria, sebagai governor, pernah ditanya oleh Raja Rustam dari Rom, "Tahukah kamu, wahai Muawiyah, bahagian bumi manakah yang pernah mendapat pancaran matahari
untuk seketika. Dan setelah itu matahari tak pernah sampai memancar kebahagiaan itu. Muawiyah pun pening kepala. Pikir, mana ya bahagian bumi yang pernah mendapat pancaran cahaya matahari untuk hanya beberapa saat, beberapa ketika. Kemudian tak pernah lagi bahagian itu mendapat sinaran matahari. Lalu beliau merutus surat ke Madinah. Karena ibu kota Islam zaman itu adalah Madinah Al-Munawwarah. Kota Nabi. Yang beliau kirim itu kepada Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas dengan enteng menjawab, bahagian bumi itulah bumi dasar laut, Laut Merah, ketika Musa dikejar oleh Firaun untuk dibunuh, lalu Allah suruh Musa supaya pukul laut, laut terbelah, lalu di dasar laut berjalan. Bukan berjalan di atas air ya, bukan. Laut itu terbelah menjadi macam gunung, ada jalan. Jalan itu tuh dilalui oleh Musa dan Bani Israel, pengikutnya, sampai akhirnya Musa selamat sampai ke tepian yang satu lagi. Kemudian atas kehendak Allah, setelah selamat Musa dan Bani Israel, sedangkan Firaun dalam perjalanan dan tenteranya, Allah katup balik. Allah katup balik laut itu, akhirnya mati lemas. Perjalanan Musa menyeberang lautan itu, atau berjalan di tengah-tengah lautan itu, adalah pada waktu duha. Matahari sedang memancar dan pancaran matahari sampai ke dasar laut. Kemudian setelah tertutupnya Laut Merah, laut tersebut tak pernah terbuka lagi. Allahu Akbar. Ini Abdullah ibnu Abbas yang dikatakan orang yang paling pakar dalam menafsirkan Al-Quran. Okey, itu cerita. Ini lengkap dengan hadis sekali. Riwayat Imam Bukhari. Ketika Ibnu Abbas ditanya, mengapa engkau punya pandangan macam itu? Atau pandangan saya tentang surat Iza Ja adalah huwa ajalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a'lamahu Allahu lahu qala idza jaa nasrullahi wal fath fadzalika alamatu ajalik fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba faqala Umar la a'lamu minha illa ma taqul. Hatta Umar komen, subhanallah, aku tak tahu bahwa izaja itu sebagai tanda dekatnya ajal Nabi Muhammad. Aku tak tahu kalau engkau tak cakap. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Okey. Waktu turun surah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini Ustaz dah jelaskan tadi dengan panjang lebar. Surah Iza Jaa Nasrullah, surah terakhir. Adapun ayat Al-Yawma akmaltu lakum dinakum dari surat Al-Maidah ayat 3. 3 ya, bukan 2. Nah sekarang, apa kaitannya Fatimah menangis lalu ketawa? Ini dia. Lihat muka surat 456. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, katanya, Ibnu Abbas lagi, ketika surah An-Nasr, Iza Jaa Nasrullahi wal Fath diturunkan, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil putri kesayangannya, Fatimah. Kemudian baginda bersabda, apa kata Nabi? Innahu qad nu'iyat ilayya nafsi
putri kesayanganku Fatimah, ayah ingin beritahu kamu, sesungguhnya telah disampaikan kepadaku berita kewafatanku. Aku akan wafat tak lama lagi, nak. Allahu Akbar. Mendengar berita tersebut, Fatimah menangis. Bayangkan. Sedih Fatimah. Kemudian Fatimah ketawa. Dah menangis, ketawa. Kemudian Fatimah menceritakan kepada para sahabat. Ketika baginda menyampaikan akan kewafatannya, lalu aku menangis. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, ketika aku sedang menangis, "Isbiri ya Fatimah." Bersabarlah wahai Fatimah. Fa innaki awwalu ahli lihaqan bi. Fadhahiktu. Bersabarlah nak, karena sesungguhnya engkaulah orang pertama dari keluargaku yang akan menyusuli aku. Allahu Akbar. Hadis riwayat An-Nasa'i. Ketika diberitahu ayahnya akan meninggal, dia menangis sedih. Tapi begitu diberitahu bahawa di antara anaknya sekian banyak, Fatimahlah orang pertama yang akan menyusul kewafatan baginda. Maknanya baginda, beliau gembira. Gembira dengan harapan insya-Allah boleh menemui baginda secepat mungkin berbanding adik-beradiknya yang lain. Okey. Cukuplah selama setengah jam kita bahas mukaddimah dan yang berkaitan dengannya. Dan ini juga mustahak supaya makin mantap keyakinan kita. Dan dalilnya sahih-sahih belaka. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz menjawab satu soalan. Setelah Ustaz posting dan kirim pertanyaan tentang Nisfu Sya'ban, timbul pula pertanyaan. Ustaz, betul tak kisah tentang sahabat Nabi yang bernama Sya'ban, yang sangat rajin salat berjamaah, walaupun rumahnya jauh? Satu hari Nabi kehilangan beliau karena tidak datang ke masjid. Begitulah ceritanya panjang. Rupanya beliau meninggal dunia pagi itu. Cuma istrinya menceritakan, dia meraung ketika akan meninggal dunia, merintih 3 perkara. Semuanya menggambarkan betapa hebatnya Sya'ban itu yang ditafsirkan oleh Nabi sendiri. Rupanya ternyata hadis itu palsu. Ada pula Rasulullah dari masjid pergi ke rumah Sya'ban, berjalan sampai 3 jam. Hari ini Madinah, Ustaz pernah duduk di Madinah beberapa tahun ketika belajar di sana. Bukan besar pun hari ini. Tentu zaman itu lagilah kecil. Takkan perjalanan itu sampai 3 jam. Hadis itu didapati palsu. Itu sebabnya kata Nabi, untuk membenarkan satu-satu riwayat dari Nabi, mesti ada haddasana. Haddasana. Haddasana maknanya telah menceritakan Nabi kepadaku. Kemudian berikutnya telah menceritakan si fulan kepadaku, telah menceritakan fulan kepadaku. Ini namanya sanad, iaitu sandaran periwayat. Kata Imam Asy-Syafi'i, kalau ada satu-satu kisah yang tidak menyebut sandaran, itu bermakna waswas syaitan. Jangan percaya.
Dan ternyata kisah tersebut tidak ada di dalam sejarah yang ditulis oleh para penulis tentang sahabat-sahabat Nabi. Tiga orang sahabat Nabi yang bermula dengan Shin. Hanya 3 orang saja. Dan tidak ada dari 3 itu yang bernama Sya'ban. Sila baca posting yang Ustaz dapatkan. Ada 2 link. Sila baca dengan baik sebelum kita terlanjur share atau viralkan kepada yang lain. Okey, sekarang kita berbalik kepada tafsiran ayat. Langsung saja keseluruhan ayat karena 3. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kita tafsir serentak 2 ayat pertama. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, dan kamu lihat manusia masuk agama Allah dengan berbondong-bondong, berduyun-duyun. Okey. Itu namanya terjemah harfiah, literal translation. Bagus kita tahu. Tapi kita belum dapat ambil pengajaran lagi kalau kita tidak baca terjemah maknawiyah yang dipanggil dengan tafsir. Ini dia tafsirannya. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebut 3 jenis nikmat. 3 jenis nikmat yang dianugerahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam. Apa dia 3 nikmat itu, Pak Ustaz? Pertama, pertolongan Allah. Nasrullah. Nasrun maknanya pertolongan. Disebabnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman pada surat Muhammad ayat 7. Jadikan ayat itu sebagai pegangan setiap muslimah. Niscaya kita akan rajin bantu agama Allah. Sebab fadilatnya Allah akan bantu kita. Allah akan tetapkan pendirian kita. Apa bunyi ayat? In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In tansurullah, dari kata nasrun, bila kamu bantu agama Allah, niscaya Allah akan bantu kamu dan Allah akan tetapkan pendirian kamu. Betul tak semua kita ingin mendapat bantuan daripada Allah? Betul tak kita ingin agar boleh istiqamah, konsisten, tetap dalam Islam sampai kita mati? Rupanya kuncinya, tolong-tolonglah agama Allah. Apa yang Ustaz buat hari ini, tolong agama Allah. Orang tanya tentang Nisfu Sya'ban, Ustaz dah jawab. Pagi tadi Ustaz jawab, habis selesai salat subuh, Ustaz tulis sampai jam 8. 6.30 sampai jam 8, nulis. Ustaz sudah kirim dah. Untuk memberi penjelasan terhadap kekaburan setengah umat Islam tentang ada atau tidak suruhan dari Nabi supaya dihidupkan malam nisfu Sya'ban, puasa 15 Sya'ban, buat salat-salat tertentu sekian rakaat, baca surah tertentu sekian bilangan. Yang kesimpulannya semuanya itu tidak ada datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui hadis yang sahih, tak ada.
Tapi bukan bermakna tak boleh beribadat di malam nisfu Sya'ban. Ustaz ada sebut. Sila baca. Ringkasnya, beribadatlah di malam nisfu Sya'ban sebagaimana ibadat pada malam-malam yang lain sepanjang tahun. Adapun hadis yang mengatakan bahawa malam itu Allah turun ke langit dunia, Allah juga sebut, Rasul juga sebut dalam hadis yang sahih, riwayat Bukhari dan Muslim, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, setiap malam, bukan malam nisfu Sya'ban saja. Siapa yang berdoa, Allah akan kabulkan. Siapa minta, Allah akan beri. Siapa mohon ampunan, Allah akan ampunkan. Muttafaqun alaih, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ustaz tidak larang beramal, tapi beramal jangan malam itu saja. Jangan anggap kelebihan itu hanya di malam nisfu Sya'ban saja. Itu sebabnya kata para ulama, ilmu hendaklah didahulukan daripada beramal. Bukan amal dulu dalam keadaan jahil, ikut-ikutan. Apalagi kalau kita tahu kaedah ibadat. Ikut cara Rasul ada 6 jenis. Ada jenis, ada sebab, ada tempat, ada masa, ada kaifiat. Sila baca. In tansurullah yansurkum. Bila kamu tolong Allah, Allah akan tolong kamu. Termasuk video seperti ini lalu kita share. Kalau kita rasa semuanya ada dalil dan hujah dan kuat, share. Maknanya kita telah tolong juga agama Allah. Sebagai ganjarannya Allah tolong kita. Allah akan tetapkan hati kita. Siapa yang tak mau? Yang kedua, kemenangan atau penaklukan. Kebanyakan mufassirin atau ulama tafsir mengartikan kemenangan di sini dengan makna penaklukan kota Mekah sehingga menjadi negeri Islam yang sebelumnya adalah negeri kafir. Itu wal-fath. Yang ketiga, nikmat. Manusia masuk Islam beramai-ramai. Penduduk Yaman dan lain-lain masuk ke dalam agama Islam secara beramai-ramai atau berduyun-duyun. Pada masa permulaan mereka masuk ke dalam Islam seorang demi seseorang. Tapi ketika dekatnya Nabi wafat, masuk Islam beramai-ramai. Adapun ayat yang ketiga, ini juga sangat mustahak untuk kita tahu. InsyaAllah sempat kita selesaikan dalam 15 minit lagi. Ayat yang ketiga ini. Ayat yang ketiga ini perlu difahami betul-betul oleh lansia. Mereka yang lanjut usia. 60, 65, 70, 75. Termasuk yang bercakap ini. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu dan mohonlah ampunan kepadanya. Sesungguhnya dia adalah Maha penerima taubat. Apa tafsirannya Pak Ustaz? Setelah menyebut beberapa nikmat yang telah dianugerahkannya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas. Apa 3 nikmat tadi? Pertolongan Allah yang merujuk kepada perang Badar. Kemenangan atau penaklukan kota Mekah. Mekah diambil balik dari negeri kafir sebelumnya yang dikuasai oleh Quraisy, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, akhirnya dapat diambil balik pada tahun 8 Hijrah. Setelah 8 tahun Nabi berada di Madinah,
Nabi pergi ke Mekah, ambil balik kota Mekah. Dah dua dah. Dan yang ketiga, manusia masuk ke dalam Islam beramai-ramai. Afwaja. Berduyun-duyun. Berbondong-bondong. Setelah menyebut tiga nikmat tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala menyuruh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam agar mensyukuri nikmat-nikmat tersebut, yaitu dengan bertasbih memuji Tuhannya dan memohon keampunan daripadanya. Bertasbih dari perkataan fasabbih. Tahmid bihamdi rabbik. Istighfar wastaghfirhu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz jelaskan sedikit. Kita telah bahas pada surah-surah sebelum ini konsep yang sama. Apa dia konsep yang sama itu, Pak Ustaz? Seseorang bila mendapat nikmat, dia hendaklah syukuri nikmat tersebut. Dan kesyukuran mesti dinampakkan dalam bentuk tingkah laku atau perbuatan. Sebagaimana kata-kata Imam Al-Ghazali, rukun syukur ada 3. Ucap dengan lidah, Alhamdulillah. Iktiraf dalam hati bahawa nikmat yang kita perolehi itu datangnya dari Allah, itu iktiraf. Dan yang ketiga, laksanakan nikmat Allah itu, gunakan nikmat Allah itu pada jalan yang Allah redai. Ustaz buat contoh, alhamdulillah bila dapat anak, alhamdulillah bila dapat cucu. Alhamdulillah. Itu rukun syukur yang pertama. Rukun syukur yang kedua, iktiraf bahawa anak, cucu, isteri ke suami ke, itu adalah pemberian Allah. Kalau Allah tidak berkehendak, tak dapat juga anak, cucu, isteri, suami. Tak dapat. Berapa banyak orang yang kahwin tak dapat zuriat? Ini kerana ada pengiktirafan. Yang ketiga, nikmat Allah anak cucu. Namanya tidak mensyukuri nikmat Allah bila anak cucu tidak diajar, dididik agar menjadi insan yang taat pada Allah. Itu sebabnya anak cucu itu amanah. Allah nak uji awak didik atau tidak. Atau awak didik hanya hal-hal keduniaan. Hal-hal akhirat tidak dididik. Atau didik hanya supaya menjawab soalan SPM, UPSR. Tapi pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur tak dididik, tak diajar. Itu sebabnya buku wasiat yang Ustaz tulis, insya-Allah dalam minggu ini siap. Pada penghujung bulan ini dijadualkan 29 nanti akan diantar buku wasiat. Mengandung 50 wasiat kepada keluarga dan anak cucu ketika aku hidup atau setelah aku meninggal dunia. Dia termasuk cara kita membimbing zuriat kita agar taat pada Allah. 50 wasiat. Silakan baca. Mungkin selesai ini kita akan gunakan buku wasiat sebagai rujukan atau untuk kita bahas supaya kita faham. Kita hendak wasiat, kita kena faham apa yang kita hendak pesan pada anak. Ada 50 pesanan yang Ustaz
tulis secara ringkas saja. Hanya 1-2 muka surat saja. Setiap satu wasiat. Yang ketebalannya lebih kurang 300 muka surat. Baik. Oleh sebab itu dalam surat Inna a'tainakal kautsar, sesungguhnya kami telah berikan pada engkau nikmat yang banyak. Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab itu hendaklah kamu dirikan salat semata-mata untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Fa di situ fasalli, fa dengan makna fa sababiyah. Oleh sebab nikmat yang sekian banyak yang kau terima hai Muhammad, hendaklah kamu dirikan salat semata-mata karena Allah. Ini memberi makna nikmat yang banyak wajib disyukuri. Kemuncak kesyukuran mesti diserlahkan dalam bentuk mempertingkat ibadat pada Allah. Yes. 1. Al-Kautsar. Surat Quraisy. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Kebiasaan orang-orang Quraisy yaitu membuat perjalanan dagang di musim panas dan di musim sejuk. Sehingga orang Quraisy menjadi aman, menjadi makmur, menjadi kaya. Lalu apa Allah mahu dari mereka? Falyabudu rabb hadzal bait. Fa lagi. Oleh sebab itu, hendaklah kamu beribadat hanya kepada Tuhan yang empunya Kaabah ini. Ibadat lagi. Dari kemuncak menyatakan rasa syukur mesti mempertingkat ibadat. Berbalik kepada surat An-Nasr. Bila telah datang pertolongan Tuhanmu menang dalam perang Badar. Bila kota Mekah dapat kamu balik ambil. Kamu ambil balik, dah 2. Kamu lihat manusia masuk Islam berduyun-duyun, dah 3. Lalu apa kata Allah? Minta pada Nabi. Fasabbih, lagi-lagi fasababiyah. Oleh sebab nikmat-nikmat itu. Banyak-banyaklah bertasbih, mensucikan Allah. Bihamdik, banyak-banyaklah bertahmid, ucap Alhamdulillah. Wastaghfirhu, banyak-banyaklah kamu beristighfar. Betul tak? Tasbih, tahmid, istighfar juga adalah ibadat. Yes. Itu sebabnya ketika Nabi ditanya, Ya Rasulullah, ditanya oleh Aisyah, Ya Rasulullah, mengapa Tuhan beribadat sekian banyak? Salat malam sampai gemetar kaki Tuhan, berdiri terlalu lama, sampai bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuhan. Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga? Coba dengar jawaban Nabi. Afala akunu abdan syakura? Aisyah, tak bolehkah aku bersyukur kepada Allah? Afala akunu abdan syakura? Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur? Nikmat yang sekian banyak yang Allah bagi telah pada aku. Aku diangkat sebagai rasul terakhir, tapi akulah justru orang pertama yang memasuki syurga Allah. Aku orang terakhir diangkat sebagai rasul dan nabi, tapi aku pula lah yang mendapat gelaran Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu semua nabi dan rasul. Jadi aku mempertingkat ibadat karena ingin menyatakan rasa syukurku kepada Allah. Yes. Sudahkah kita punya prinsip sebagaimana prinsip Rasulullah? Atau makin kaya makin lupa Tuhan? Hidup miskin dulu sederhana, kuat beribadat. Bila dah ada harta sedikit, dah mula lihat salat berjamaah, lihat bangun malam. No. Salah. Makin banyak nikmat Allah anugerahkan, sepatutnya semakin kuat ibadat kita. Makin banyak ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ini prinsip. Itu sebabnya
Kata Imam An-Nasaiburi, coba kita perhatikan pandangan beliau. Imam An-Nasaiburi di dalam kitabnya Gharaibul Quran, ayat di atas seolah-olah mengisyaratkan bahawa ketiga-tiga nikmat Allah di atas hendaklah dibalas oleh Nabi dengan 3 jenis ibadat. 3 jenis ibadat. Pertama, nikmat Allah dulu. Pertolongan Allah disyukuri dengan bertasbih. Bila dapat nikmat sebagaimana urutan tertibnya, idza jaa nasrullah, bila datang pertolongan Allah iaitu kemenangan dalam perang Badar, diawali dengan fasabbih. Itu yang pertama. Oleh sebab itu hendaklah banyak-banyak bertasbih kepada Allah Azza wa Jalla. Bertasbih maksudnya mensucikan Allah daripada segala sifat yang tidak layak baginya, agar manusia tidak menyerupakan Allah dengan makhluknya. Manusia tidak boleh beranggapan pertolongan Allah itu hanya jasanya. Karena jasanya, dia tak boleh. Kita tak boleh. Pertolongan Allah itu karena jasa kita. Atau perbuatan. Karena perbuatan kita. Tetapi adalah semata-mata karena kurnia daripada Allah. Oleh sebab itu, jika manusia mendapat pertolongan, maka hendaklah dia segera bertasbih, mensucikan Allah Azza wa Jalla. Apa yang kita amalkan bukan menjadi suatu kemestian Allah balas. Bukan. Itu adalah anugerah Allah. Itu adalah hadiah daripada Allah. Sebab amal kita, jika Allah berkehendak, Allah boleh tolak. Sebab yang punya otoriti menerima amalan adalah otoriti Allah. Oleh sebab itu, orang yang banyak beribadat, dia tidak lekas bangga diri. Jangan sekali-kali mentang-mentang banyak beribadat lalu kita bangga. Kita sebut-sebutkan pada orang lain. Besar kemungkinan dengan sikap demikian, ibadat kita akan ditolak oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, bila ada semacam itu, banyak-banyak ucap subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu menurut tafsiran An-Nasaiburi. Kemenangan, bila mendapat kemenangan, iaitu Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah, hendaklah disyukuri dengan bertahmid, iaitu Alhamdulillah. Kalaulah Makkah itu tidak dapat diambil balik oleh Nabi SAW zaman itu, macam mana hari ini kita hendak haji? Sedangkan haji mesti tawaf mesti Kaabah yang ada di Mekah. Mesti sa'i mesti antara Safa dan Marwah yang ada di Mekah. Mesti wukuf di Arafah, mesti ada yang ada di kawasan Mekah. Alhamdulillah. Oleh itu kita disuruh agar selalu menyebut Alhamdulillah, segala puji-pujian milik Allah. Yang ketiga, manusia berdoyun-doyun memeluk Islam, hendaklah disyukuri dengan istighfar. Apa kaitannya Ustaz? Orang banyak masuk Islam, kita beristighfar. Apa kaitannya? Kita tak suka ke orang masuk Islam ramai-ramai? Mengapa kita beristighfar? Bukankah istighfar itu minta ampun kalau kita ni bersalah? Yes, jalan ceritanya begini. Jika engkau melihat orang banyak yang patuh kepadamu, ini dia. Maka mohon ampunlah kepada Allah. Sebab banyak manusia berubah menjadi sombong dan lalai jika mempunyai banyak penyokong dan pengikut. Oleh itu, supaya kamu jangan terpedaya dengan nikmat tersebut, maka perbanyakkanlah istighfar, memohon ampunan Allah. Seorang ustaz umpamanya banyak followernya.
banyak pengikutnya, banyak yang berminat dengannya. Salah-salah ustaz berkenaan jadi sombong, riak. Oh, saya punya follower ribuan orang. Oh, saya punya follower dalam Facebook jutaan orang. Banyak-banyaklah beristighfar. Sebab perasaan itu sudah menunjukkan awak sombong. Bila ada sifat seperti itu, bersegeralah beristighfar, minta ampun pada Allah. Sebab itu salah. Itu sebabnya pada tahun 90-an dulu, kalau tak salah tahun 95, Ustaz pernah memberi khutbah di salah satu masjid di Singapura. Pendek cerita, begitu selesai khutbah turun dan salat Jumaat. Selesai salat Jumaat, seorang habib datang dan peluk Ustaz. Masya Allah, al-khutbah tayyibah. Dipeluknya sambil membisikkan, anta min ahlil jannah. Engkau akan menjadi salah seorang penghuni syurga. Ustaz hanya sebut amin. Kemudian diikuti dengan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Takut dan bimbang dengan pujian orang, akhirnya kita sombong. Amin itu doanya, mudah-mudahan anta min ahlil jannah, kau masuk, termasuk salah seorang yang layak masuk syurga. Amin, perlu kita amin. Jangan dengan doa itu membuat kita sombong. Jangan dikatakan, oh khutbahnya mantap, hebat, lalu membuat kita riak. Itu rahasianya. Mengapa bila orang puji, kita boleh ucap alhamdulillah, tapi jangan lupa kita ikuti dengan astaghfirullah. Takut terselit di dalam pujian itu rasa riak yang muncul dari hati kita. Yes, itu di antara falsafah, dan inilah di antara sebabnya. Nanti kita akan sebut Siti Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Siti Aisyah? Ustaz tidak pasti apakah Ustaz sebut di sini atau tidak. Tapi ceritanya begini. Setelah Siti Aisyah radhiyallahu anha mengetahui bahwa surat Iza Jaa Nasrullah diturunkan menandakan baginda akan wafat, apa komen Siti Aisyah? Patutlah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pada penghujung hayatnya banyak sekali zikir yang beliau ucap. Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Subhanallah, itu dari kata fasabbih. Alhamdulillah, bihamdihi. Astaghfirullah, wastaghfirhu. Patutlah Rasulullah pada penghujung hayatnya, zikir yang paling banyak beliau ucap sehari-harian. Subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah. Subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah. Itu sebabnya, sebagaimana Ustaz katakan pada awal ceramah tadi, bagi orang yang punya umur lanjut, warga emas, walansia, warga lanjut usia, banyak-banyaklah membaca Subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Ingat balik doa yang terkandung di dalam zikir Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini tauhid. Subhanak, ini tasbih, maha suci engkau. Inni kuntu minaz zalimin, sungguhnya aku banyak buat dosa.
Ini pengiktirafan. Tauhid, tasbih, iktiraf. Tanpa menafikan kehebatan tauhid, tapi tasbih ini juga mempunyai kelebihan tersendiri. Allah sebut dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Kalaulah bukan karena tasbihnya Nabi Yunus, niscaya aku akan letakkan Yunus dalam perut ikan itu hingga ke hari kiamat. Oh. Itu sebabnya, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Cukup powerful zikir. Ini yang disuruh oleh Allah. Fasabbih. Bertasbihlah pada Allah subhanallah. Bihamdi rabbik. Alhamdulillah. Wastaghfiruhu istighfar. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, di dalam surah ini terdapat beberapa perkara penting. Pertama, berita gembira. Maksudnya berita gembira tentang pertolongan Allah kepada Rasulnya, kemenangan dan banyak manusia memeluk agama Islam sehingga semakin berkembang dan bertambah pengikut-pengikutnya. Kita doa, mudah-mudahan keislaman kita ini berakhir sampai kita mati. Jangan bercadang tak keluar dari Islam. Na'udzubillah min dzalik. Kita dan anak cucu kita pertahankan. Yang kedua, perintah Allah jika mendapat nikmat. Maksudnya jika nikmat tersebut telah dicapai, maka Rasulullah diperintahkan agar bersyukur kepadanya. Lalu tanda sebagai syukur, bertasbih, bertahmid dan beristighfar. Dan yang ketiga terakhir, isyarat atau pertanda. Terdapat dua isyarat di dalam ayat ini. Pertama, isyarat atau pertanda bahawa pertolongan Allah akan berterusan untuk agama Islam. Yakinlah. Berterus-terusan sampai hari kiamat. Islam tetap jaya. Walaupun banyak orang-orang yang coba untuk merosaknya. Yang kedua, isyarat atau pertanda bahawa ajal baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah hampir sangat. Adanya perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah di dalam surah ini agar memperbanyak bertasbih, bertahmid, istighfar seolah-olah menandakan bahawa ajal baginda akan tiba. Ini yang Ustaz maksudkan. Komen dari Siti Aisyah radhiyallahu anha sebagai orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh hebat surah ini. Mudah-mudahan penerangan Ustaz dapat difahami dan sampai-sampaikan kepada yang lain. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami dapat ilmu yang pasti sebab berasaskan firman-Mu. Engkau yang mengatakan dalam Quran, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Oleh sebab itu, kami ingin jadi orang yang bertakwa, ya Allah. Sebab hanya orang yang bertakwa yang dapat melintasi siratal mustaqim. Hanya orang yang bertakwa yang layak memasuki syurga Allah. Cuma engkau dah sebut pada awal-awal Quran bahawa orang yang bertakwa mesti punya sifat menjadikan Quran sebagai pedoman. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, dorongan, supaya senantiasa mempelajari Al-Quran. Pada pagi ini kami banyak dapat ilmu di dalam surat An-Nasr, walaupun pendek, tapi banyak ilmu-ilmu yang pasti yang kami boleh amalkan. Kami mohon, ya Allah, berilah kami dorongan, kekuatan untuk mengamalkannya dalam kehidupan kami sehari-hari. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin.
Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.